Ku kalaka mati. Okay, khensi swinene kwala ka Ende yi kahle ngopfu leya ku kala mati hi ku hi yin'wana ya ku yelana na leti namuntlha yi nghenaka ka tona. Ta ku fambelana na nhlawulo. Yeah. Na khensa swinene kwala ka WMCR. Mi vulavula na mina Madzenge, muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko, ni ri na Hlungwani wa Funukula kwala ta veke hi burisana ka nongonoko wa ta vutomi kwala ka WMCR, laha hi vulavulaka hi nkarhi wa nhlawulo lowu nga nyongeni, tanihileswi wu nga nyongeni, leswaku hi nga tsundzuxana yini tanihi hi rixaka, ni ta ku hi rixaka wi. Ya, swa ku leswi nhlawulo wu nga kwala nyongeni, hi nga tsundzuxana yini tanihi rixaka loko hi kha hi ya ku hlawuleni. Nakona switsundzuxo leswi hi tsundzuxanaka swona hi swona leswi nga ta endla ku hi kuma vukorhokeri. Mahlawulelo ma hina hi mona ma nga ta endla ku vumundzuku bya hina hala ka sayiti ra vukorhokeri byi tikomba ku a hi hlawulela swi swa so. Ya, swi saseke swinene kwala ka WMCR. Mi ri na mina Madzenge, muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko. Ingaku mina ingaku ya ni mita ne. Yi nga miti khale. Ya, a ni lava ku yi ni vona na n'we yi mi vona yi ku Ha, mi yi tshama yi ni vonile. Se a ta mo ni addressa leswi nga se za hi nghena ka mhaka ya siku. A hi ta kombela leswaku vhele vanhu lava va ku va kha va vona ti-broadcast ta hina, loko yi ku hindzile ka Facebook, still wa ri na chance ya ku u ya yi vona ka YouTube hi ku sapota or ku seketela YouTube channel ya Madzenge, YouTube channel laha i nga ta kuma kona, kumbe i hi seketela eka TikTok ya Funukula. Yi helelini. Funukula. Hlungwani. @Funukula yi At helelini. Funukula, and then ne le ka @Madzenge ka TikTok, hi kona laha hi nga hi seketela kona, kumbe u fika u tsala page ra ra radio WMCR hi ndlela yaleyo. Hi ta khensa swinene. Ta mi khe hi nghena ka mhaka ya siku, laha hi vulavulaka hi timhaka ta ku ri tanihi va hi rixaka, loko ha ha kongomane na ku hlawula swi ri kwala nyongeni, hi nga tsundzuxana yini hi swilo swa ku hambananahambanana leswi swi nga ta hi susumeta ku loko ku ri ku se nkarhi wu fikile, hi kota ku va hi swi tiva leswaku vhele hi ta susumeteka ku va hi ya vhota. Nakona khalanga swa fanela ku hi fane hi tsundzuxana, because hi hina vahlawuri. Ku hava van'wani va ya ku hlawuleni, hi hina hi ya ku beni ka xihambano. Se swa fanela ku hi tsundzuxana loko ha ha ya ku hlawuleni. Anitana. Ya kahle, ngopfungopfu ka rera ku hanitana. Hanitana hi mhaka ya ku mahlawulelo ya hina hi mona ma hi kombisaka ku mindzuku hi ta pfuka hi ri na mhomati na. Ya, sasekile swinene kwala ka WMC. Mi nga hlamali mi Hlungwani, swi lava hi zama mali mani, hi xava nyana swo hi basisa nyana. Xivona hina la ka WMCR, u na muhaxi wa ntokoto ntumbuluko Madzenge, se ha nghena hi ndlela yaleyo, u fanele u rhiya ndleve. Hi la ku basa. Ano a khalanga swo basisa ni nga mi nyika meli kahle. A-e, ku basa ni vula Oh, okay. Ni vula background. A ni ku mi vula leswiya swa tinani. Ni vula background ya hina, ingaku ku na ku loko inana yi pfa yi chava, yi pfa yi vuya, yi pfa yi chasa, a ni twisisi ku that's why ni ku Hayi, ta za yi kumeka mali, Xikwembu a hi n'wana. Okay, a saseke swinene. La ku mi la ku la munhu a nga ta ni donetela foni. Leswi ni hlamarisaka i ku khalanga yi la ku doneteliwa foni, ya ha ku xava foni. Foni leyi ya hava 4 months. Hayi, a ni lava la foni ya liya va vulavulaka hi yoho liya, hi ta ka hi nga mention vito ra yona, a hi le ku yi Hayi, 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 ni na xoko un'wana wo ta doneta foni, khalanga. Ni nga khensa swinene. A hi ngheneni ka nhlokomhaka ya siku ra namuntlha, laha hi burisanaka hi timhaka ta ku ri tanihileswi nhlawulo vhele wu nga tshinela, ya ku ka ku hlawula, hi nga tsundzuxana yini tanihi vaakatiko, nakona hi wihi nkoka wa ku hlawula tanihi vaakatiko va Afrika-Dzonga, loko ha ha kongomane na swona swa ku hlawula, ene nakona loko hi vulavula hi ku hlawula, hi vulavula hi yini? Okay, khalanga, loko hi vulavula hi ku hlawula, hi vulavula hi laha mi ya ku ma hlawula varhangeri lava nga ta rhangela tiko. Nhlawulo lowu hi ya ka wona a hi wa muganga, i wa lava nga ta rhangela tiko. Tiko. Ya, laha hi ya ko hi ya ku hlawuleni president, hi ya ku hi hlawuleni straight. Hi nga vulavuli leswa swa president ya vandla ro karhi. President ra tiko, ku fana na sweswi, xikombiso, hi N'we mi ya hlawula yini? Hi na Ramaphosa, i president ya tiko. Hi na Ramaphosa, i president ya vandla. Mara sweswi ya hlamula president ya tiko. N'we mi ya hlawula yini? Makalanga yimani la ku hlamula hi vutlhari na ya vhotela yin'we. Mina ni ya vhotela munhu loyi ni vonaka ku a nge pfuka hi yisi gojini. La nga ta tisa ku cinca evuton'wini bya yena. La nga ta ka swa kala ka politiki ku va mi nyika ku cinca mi titisela n'wina self. Okay. Ni ya vhotela munhu la nga ta ka nga hi yisi gojini, munhu loyi a nga ta nyika vanhu vukorhokeri. Even if vukorhokeri byebyo bya ya vanhwini kumbe a byi hi ku nkarhi wun'wani ti-president mi nga ti vhota mara lava nga hansi mi kuma ku loko ye a chicha leswiwani ku a swi ka lava va nga ni vhotela lavawani va vhe va swi dya na mahlahla ya kona. Sasekile swinene kwala ka WMC a ri ni ri na hlungwana wa pfunukulu tanihileswi vhele hi vulavulaka hi timhaka ta ku vhota tanihileswi se swi nga ku tshineleni swi ri kwala nyongeni nga ku sele na tin'hweti ta ku ringana 3 leswaku hi ya hi ya vhota. Tinharhu. Hi le ka yini sweswi? Hi le ka hi nghena ka hi ta nghena April. Hi saleriwe hi 2. Hi saleriwe hi leyi nga ka yona. I mahlahla leswi nga sala. Wa swi vona loko se hi saleriwe hi 2 hi wihi nkoka wa ku vhota tanihi hi rixaka? Okay, Khalanga, a hi sunguleni nkoka wa ku vhota tanihi rixaka wu sungula la. A hi nge ka Mahatlani ku tsarisi vanhu ku vhota. Xitandi hinkwaxo. Ku na mimiti yo ringana 400 for example. Ivi mara ku vhoteni ku ya ku a tsarisa vanhu va 30. Leswi vulaka ka Mahatlani swa humelela ku va nga kumi no nyika xikombiso, ni ta nyika xikombiso lexiwani hi hala ka mfumo wa muganga. Ni nge nyiki ngopfungopfu hi mara i nhlawulo na wona. I nhlawulo, ya. A va nge, a swi talangi ku va va kuma mukhanselara wa vona a ri 1, because va ta va nga talangi. So na budget loko yi huma, yi huma hi ku ya hi ku hi kwihi la ku vhotiwaka, hi kwihi la ku nga vhotiwiki. A ni ti kuma ni twisisa na? A swi talangi ku mi nga kuma la u nga vhota vanhu vambirhi, budget ya kona yi ringana la u nga vhota vanhu va 30. O swi na nkoka na swilo leswiya swa xihambano swi na nkoka ngopfu. Ku vhota. Hi nga kwata kambe a hi vhoteni. Loko ku ri ke ni u kwateli mina, a wu ni vhotela vhiki leri nga hela, ni vhoteli vhiki leriwani. A ni kuma ni twisisa. Se ku vhota swi na nkoka ende swi na xiave ka budget ya vukorhokeri. Swi tlhela swi va na nkoka ku vhota ka ku loko mundzuku munhu loyi a u nga n'wi vhotelanga endli swona, wa raise voice yo karhi, wa tsala mapapila mo karhi, u tlhela u n'wi lemukisa ku hi mi veki laha ku mi ta hi tirhela. Sasekile swinene. Le ku ringeteka ku setaseta, ya hupiwa, yo, kunene. Ene a hi leswi nga ku ni tsakiseni namuntlha, yi nga ku swi languteka nga ku background ya hina yi nga ku a yi tshamisekanga. Ni kombela mi susa malayiti ya hina lama. Hi nga ku wo ma hina nako. Ya loko mo susa malayiti ya lama kumbe swi nga hi pfuna kun'wana. Hi ta vona. Njhani? A yi right. Ya. A yi right. Swi ri a yi lavi, a yi lavi ku disturb-iwa hi layiti ku ve na yo yi na light ra yona. Ya, yi right. Ya, a ha vulavula hi timhaka ta ku vhota, va ta hi khomela, vayingiseri. Tanihileswi vhele namuntlha hi nga ku swi languteka nga ku hi slowly. A vulavula hi timhaka ta nkoka wa ku vhota tanihileswi mi vulavulaka hi budget leswaku swi na xiave ka budget endhawini yo karhi. Loko ku ri ku vhoteriwa vanhu na vukorhokeri bya kona byi va byi ri ehansi. A hi lunghizeni kwalano. A hi ku byi va byi ri ehansi. Kambe budget ya kona. Oh, budget. Ya, budget. Ni nga nyika xikombiso hi timasipala. Ya. A hi nge ka masipala wa Tshwane ku ya ka vhota vanhu va 6,000. Ka masipala wa Johannesburg ku ya ku vhota 20,000 wa vanhu. Budget leyi ya ka masipala wa Johannesburg na masipala wa Tshwane a yi nge ringani. Sasekile swinene A swi kwala. hi ku hina hi vona vanhu va tele exitarateni. Hi ya hi ku vanhu, that's why loko vanhu va rila minkarhi yin'wani, a ni huma ka nhlokomhaka, va rila hi vahlapfa. Van'wani va va kha va swi twisisa ku phela mati lama hina hi pimeriwa ku ma fane mata, va pime 20 wa vanhu. Mara se hi 29 na lava nga va hlayangiku. That's why loko va hlaya eku hi vangani atikweni va famba hi muti hi muti. Va mi hlaya mara mi nge twi va ku wa ku huma handle vangani. Va hlaya n'wina ku na loko va tisa swo tisa, va swi tisa va kha swi tiva ku swi ta va swi ri na ntikelo wa so ka vanhu va so. Sasekile swinene kwala ka WMC. A ri tanihileswi vhele mi nga ku yi andlaleni, mhaka ma swi vona ku hi waste nkarhi wo tala ngopfu hi swilo swo ka swi nga No, no, nkarhi wun'wani, me mo ni vula va kha va swi vona i ti-viewers va kha va swi. Khalanga va rhandza ngo light. Okay, a hi tshiki kwala, mara n'wina yi mi yi twisisa ngopfu. Mo ni rhandza ngopfu ku dlowa. Ende kahle hi ri so swi tshamisekile. Mara na dlowa. Sweswi ku ta vula swikhisi. Saseke swinene kwala ka WMCR, tanihileswi hi vulavulaka hi timhaka ta ku hlawula. Loko nhlawulo wa ha tshinerile, mi vona ingaku ka vanhu swi na nkhinkhi eka lembe leriwani loko swi ta ka timhaka ta ku vhota? Hi ku loko ni langutisa, ingaku a swi le milon'weni ya vanhu. No, a swi le minon'weni ya vanhu because vanhu vo tala hina hi nga South Africa, politiki a hi tivi. Ni nga ni kha ni wela kona. Politiki a hi tivi. Ni nga nyika xikombiso. Yi kona political party leyi fambaka yi kha yi campaigna ku Ramaphosa i xigevenga. I president na yi vulavula. Yi kona political party yaleyo yi campaignaka sweswo. Mina ni nga yi tivi ku politiki, ni ku ve ri Ramaphosa u dya mali ya tiko, u fume hi mali ya tiko. A na ni yi tivi politiki. Ene ni sungula ku tiva Ramaphosa, a ni tivi nchumu hi Ramaphosa. Ni vhenteka sweswiya. Ni vhenteka sweswiya, loko a ni ya vhotela va mali vo dya mali, a va ri leswi hi vo mani mani, naswona i swa vandla leriya ra yinini, naswona swo dya mali. Nkarhi wun'wani swi kahle ku loko xilo u nga xi twisisi, u tshama hansi. U study. U stada kumbe u lava ku twisisa ku politiki xi xa njhani. Phela politiki i mind game. Ni nga swi kota ku fika ni ku Funukula na Madzenge a va endli swona ka xitichi lexi. Hina loko hi fika, hi ta fika hi teka vanhu va xisati ntsena ku tirha vona, ne? Ivi lava yaka ku vhoteni va ku na hina hi ku hi vanhu va xisati hi lava ku tholiwa. Loko va heta ku vhota, va kuma ku Madzenge na Funukula a va susiwangi. Va ha ri kwala ndzeni. Kahle kahle. Swi saseke swinene kwala ka WMCR. Tanihileswi mi vulaka ku na vanhu vo karhi lava va fikaka va nga yi tivi politiki, tanihileswi mi ti vulaka na n'wina a mi yi tivi politiki. Politiki, loko hi vulavula hi politiki, hi vulavula hi yini? I njhekanjhekisani palamende, i njhekanjhekisani eswitarateni, i ku ya va campaigner, i ku ya stadium? Hi vulavula hi yini loko hi vulavula hi politiki? Ingaku na lahleka na mina. Kahle kahle, loko hi vulavula hi politiki, hi vulavula hi mifumo yo karhi. Phela na vanhu vezitha va n'wina va le ka politiki, i politiki swilo leswiya. Because mindzuku a ngo va hi fika xividzwini, loko ku sungula ku njhekanjhekisaniwa ku a fanele u nga pandiwangi switandi swa hala, hi yimisa voko ni ku hi mhaka yini ya kha ku hayi ni lava ku hi swi susa ku yiwa hala, vanhu va nga yi va ya tshama le, me ni ku why? I politiki, i njhekanjhekisano wo karhi. Ku na Kahle kahle ku tirha miehleketo ya vanhu ku va va ringeta ku hlanganisa swilo. Hi la ku nga ku fumiwa ku kona, ku fumiwa ko kun'wana na kun'wana ku na politiki. That's why na le mintirhweni la n'wana manager na supervisor, loko vo za va tshama ndhawu yin'wana na ti-team leader, se swi hundzeke politiki because un'wana u ta kaneta un'wana, un'wana a ta na solution. Okay, saseke swinene kwala ka WMCR, ke fambisa swa swivhele eka nongonoko wa ta vutomi. Vhele ni ri na Hlungwani wa Funukula, i Madzenge, muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko kwala ka WMCR. Ni twa ya mahlweni mi karhi mi vulavula leswaku tiko ra hina vanhu vo tala mi kuma ku va fika va seketela swilo leswi vo ngo twa hi vanhu, va nga ri ki na vuxokoxoko bya swona. Ku nga va ku ri ku hi vulavula hi munhu wo karhi, ku munhu wo karhi a nga endli swona hi mhaka ku endle 1 2 3, mara loko se hi ya ka reality, hi kuma ku ri munhu waloye swilo sweswo u thyakisiwa hi munhu wo karhi loyi a fikaka a teka miehleketo ya vanhu a yi endla so, ivi vanhu va sungula ku vulavula ku biha hi yena. Nkarhi wun'wani, khalanga, swi va swi kha swi vangiwa na hikuva u kha u lava tipoyinti. As n'wa tipolitiki. Tipoyinti ta N'wa njhani? tipolitiki un'wana na un'wana wa ti lava tipoyinti ta ku vanhu va n'wi recommenda. Va mi recommenda ku Baloyi ya Baloyi leswiya wa swi endla, Baloyi leswi a nga swi endli. Nkarhi wun'wani ku va ku ri swona, kambe mavulelo ya wena ma tatisa na spices. I politiki swilo swa ku fana na sweswo. Like xikombiso, ni kombisa hi khale ka president wa hina Jacob Zuma. Vanhu vo tala vo tiva ku Jacob Zuma u dyi mali. Na sweswi loko munhu wo n'wi vutisa, u ta ku byela ku ha u tsutsuma endla vandla ra MK luya, ende ku ri ke ni u dyi mali yo tala. Loko wo n'wi vutisa na mali ya kona yo, a nga yi tivi. Ma twisisa ku i swilo leswi hi laha hi lahlekaka ngopfu kona kwalaya. Va ku sweswi vanhu famba vhota, a va zanga va famba vhotela e vandla leri nga ku fumeni. Mara mina ke yena a ri vhotela leriya. Enzani ku hi vhoteleni, i ti famba vhota. Hi na mavandla a South Africa, I think hi na mavandla khalanga kumbe ma fika na 150 or 200. Mara swi na nkoka ku va na mavandla yo tala etikweni ra Afrika-Dzonga loko mi langutisa. I xidemokirasi. Mara loko n'wina mi langutisa hi ku ya hi understanding ya n'wina, matwisiselo ya n'wina, swi na nkoka Swi ku va na nkoka, kambe swi vi na nkoka hi mhaka ku xidemokirasi xa hina xi pfulekile. Ya, na xi twisisa xidemokirasi hi ku ya hi n'wina, tanihi hi sweswi ni mi teka as muhleri, sweswi ni mi nyika ntirho wa vuhleri bya swa tipolitiki. Mi vona swi ri na nkoka? Atikweni ra Afrika-Dzonga ku va hi ri na mavandla ya ku ringana ma lama hi nga na wona. Kalanga hi tihlo ra vutugamama na ku khensa ku nyikiwanyana vuhlerinyana for second. A swi na nkoka swo tisa ntshikelelo ka lava vhotaka. Because ku fana na mavhotelo ma lembe leriwani, lava yaka ku vhoteni vo tala va ta famba va ri na ntshikelelo. Ku na mavandla mo ringana 5 lama vulavulaka sweswi la ku yelana. Ne? 5 lama na n'we loko ma langutisa ma nga tata tilokixi. Ne? Loko u fika laya swi endleka u fika u tivutisa ku loko no vhota ya Madzenge u te u ta hi hlongola. Ni nga se rivala, mi vona ingaku mavandla ya hina lama mi vulavulaka hi wona ma lulamerile ku lava ku ta tirhela rixaka hi tlhelo ra ku va ya va pfula miehleketo na ku va endla leswaku va tsaka. Okay, mo ni hetelele ya Because xivutiso lexi ni xi vutisile ka nkarhi wun'wana loko hi ta va hi kha hi vulavula hi timhaka ta swona leswi swa ku yelana na leswi. A ku na ka politiki khalanga ku hava ku u ringanerini or a wu ringanelangi. Na rina ri nga ku fumeni swi nga endleka hina hi twa nga ku va ringanerini kambe a va ringanelangi. Hi masayiti mo karhi. Ku ringanela ka vandla i ku tiyimisela ka munhu loyi a nga vhoteliwa. Hi nga mi vhotela namuntlha khalanga mi kha mi nga yi tivi politiki. Mara hi ku ma swi tiva ku na ku sayina cheque ya 2000 ku ya endliwa pipe ya mati ka N'wadzekudzeku. Ivi mi yi sayina, vanhu va ta mi rhandza. Vanhu va lava sweswo. Vanhu a va lavi ku rhasa. Va lava mi va nyika leswi va nga vhotela swona. That's why swi ri na nkoka ku hi tsundzuxana ku loko hi ya ku vhoteni, a hi vhoteni hi kha hi swi tiva ku munhu loyi hi n'wi vhotelaka, na mundzuku loyi a nga endli swona, hi ta kota ku va na voice. Leswi hi swi vhotelaka hi leswi hi lavaka ku mundzuku swi hi korhekela. Loko ku ri ke na va nge ku korhekeli u twa u nga u ta va vhotela, fika u nga crush. Hi laha se ti nga ta fika kumbexana ti ku tithayinyana ti sungula ku va Na ti collusion. kokelana kwalaya. Leswi ya va nge collusion. That's one. Loko mi langutisile Leswi tanihi nga leswi swi nga hi tirheliku sweswo. A vulavula hi switsundzuxo. Hi lava ku tsundzuxa sweswi. Loko mi langutisile loko ko va na collusion eka mavandla ya tipolitiki swi nga fika swi endla ku cinca. Kana Tanihi leswi vanhu va nga ku rileni, va rila hi gezi, va rila hi swilo swa ku hlaya vanhu. Collusion already se yi kona, a Kurhuleni yi kona, a Tshwane yi kona, a Johannesburg, kumbe ni ku Joburg. A yi loko yi tirheleni. Laha hi nga tshama kona mina n'wa yi tirheli. Hi hetile vhiki na hafu or mavhiki mambirhi malakatsa ma kha ma nga rhwaleliwi. Ni vula thyaka dustbin. A swi nga ri ku tekiweni. Kwala n'wana mavandla mo kaneta ma nga endla collusion kona. A nga ri ku tekiweni dustbin. Kwala mavandla mo kaneta mo ngo hi vhoteleni hi ta tisa vukorhokeri. Tivutiseni ku loko ho va veka laya, laha va tsandzeka ku va phusha ku ta vukorhokeri vona va nga ka collusion, ku ta va yini? Loko vo to hlangana mi ku ku na coalition sweswiwani, ya ku rhangela tiko, va ku president u ta chuziwa hi mavandla mambirhi ku hi mo ma nga thaya, ku ta tika khalanga hi nge vi na vukorhokeri. Because u ta tshama ku ri na leswi mi ngo motion of yinini swa kona masiku hinkwawo. Oh, Ku ta tshama kha ku lava na ku susiwa vote of, Yeah, ku ta tshama kha ku lava ku confidence, yeah, susiwa something like that. un'wana, ku ta nghena un'wana masiku hinkwawo. So, loko ni twa mi le ku khumbeni ka swin'wanyana swi na nkoka ngopfu. Ene loko ni langutisa nkoka wa swona, swi khumba lava nga hansi. A ni va ri loko ti-elephant timbirhi ti lwa, ku affect-eka grass. Loko mi langutisile vanhu, etikweni ra hina, va le ku affect-ekeni loko swi ta ka timhaka ta mavandla lama ma nga kona, na vandla leri ri nga ku hi rhangeleni, na mavandla laman'wanyana va le ku affect-ekeni, like a va hlanganananangi, like a va swi tivi ku va yime kwihi, like loko mi langutisile. Kalanga, hi fike ka xiyimo xin'wana ka politiki ya South Africa. A va nge mi byeli lava ti byelaka vona va tiva politiki, ne? A va nge mi byeli. Politiki ya South Africa i politiki ya makhwiri. Whether u le ka vandla rihi. Loko mi lava ku twisisa ku i politiki ya makhwiri. Sorry. Munhu a nga mi byela khalanga sweswiwani, xikombiso, a ni vulanga munhu, mi ni twa kahle. Fambani mi ya tshama laha ku tshamaka Hlungwani hi nkani. Ivi mi ta mi ta tshama. A ni ri yena mara loko hi ku famba tshama la ku tshama ku Baloyi, a ya xava kunene la ku tshama ku Baloyi. Swi vula ku mina u hlohlotela ku mina ni va na yini na kulwa na loyi a ni nga ha na tshama ka yena hi nkani. Swi fanele swi a swi endliwa xikolweni loko ma ha ri vana va xikolo. Mi kuma ku mi ma tshama a xitulwini xa munhu hikuva n'wi mi fikile tiswitulu swa kala kumbe mi xi teka. Leswaku mi sungule ku lava ku lwa na munhu luya, ma swi vona ku a hi xa n'wina, i xa miyisa luya. U rhangile mara mi lava ku pfuka mi teka hi nkani xitulu lexiya. Why mi nga vulavurisani mi tshamisana kahle? Why mi nga vulavurisani mi xitulu kumbexani mi xi teka hi ndlela ya kahle na? So, loko ha ha vulavula hi timhaka ta ku campaign. Tanihileswi mavandla ma nga ku ringeteni ka ku campaign-a na ku va va kha va ti gandlisela tivhoti etindhawini ta ku hambananahambanana. Loko mi langutisa va amukeriwile lomu switandini, va amukeriwile lomu emalokixini, ti-suburb, everywhere la va gandliselaka kona tivhoti. Va amukeriwile hi vaakatiko or kumbe ku na swin'wana leswi swi endlaku conflict loko swi fanele swi hlanganisa vona na vaakatiko? Khalanga, va amukeriwile. Ku hava la ni nga twa ku va tsutsumisiwile. A ku ri kona laha ku chaviseliwa vandla ra EFF ku ri nga fiki kona, ri fikini hi nkani. A ku ri kona ku chaviseliwa vandla ra ANC ku ri nga fiki kona, ri fikini hi nkani. Because atikweni ra hina ku na minawu. A wu nge byeli munhu ku nga ngheni kwini kwini ku ri keni wena a hi wena n'winyi wa ndhawu, wo va muakatiko na wena. Se hinkwenu hi na lunghelo ra ku ya ndhawu leyi hi lavaka ku ya ka yona. Hi ko nkarhi walowo that's why mi vona ku ri na vandla ra DA ri ra campaign-a amahlweni ka yini ka tihofisi leti Namuntlha ku kumeka president kona. Namuntlha ni mi veke as muhleri, that's why ni lava na loko mi vulavula mi nga chavi ku vulavula hi mavandla. A swi bihangi. Leswiya kalanga swi fana na leswiya ni nga mi byela siku rin'wana loko radio ya hina ya hava ti-boundaries. A vulavula Xin'wana loko ku ri timhaka ta ku hi vulavula hi As matsangu. long hi kha hi hanya hi swona misaveni. Ya, swi hi ndlela leyo. A ni ri As long swi nga onheli. A ni ri a mi ni twi ni vulavula swin'wana. A ni ri hi vulavula hi swona sweswi, hi vulavula hi timhaka ta tipolitiki, hi vulavula hi timhaka ta ku va loko so nhlawulo kha wu tshinela, hi karhi hi ya ku vhoteni, hina hi ya ku vhoteni, hi karhi hi ya ku tshineleni kokwalaho ka ku hi ya ka ballot paper hi ya hlawula. Khalang. Sorry, a ni rivale ku mi vutisa, mi ta ya ku vhoteni? A ni ringete ku ya tsarisa, ni kuma va pfarile se, mara ni ta ya. Uh-oh, a ni me hi khomini foni. Na ri na Va ha tsarisi hi ko fonini, tsarisani. Hi ta nghena fonini. A ku vhota swo boha. Ku vhota swi na nkoka hi mhaka ya ku swi tisa ku cinca ko karhi. Vhoti ya munhu wun'we phela ya swi kota ku humesa president la nga kona. I ntiyiso wolowo. Vhoti ya munhu wun'we ya swi kota ku nghenisa Ku veka president wa president. nyuwani. Se a yini hi ya vhota? A hi ri la ku nghenisa president van'wana, ho vula ku Kahle kahle nhlawulo wa lembe leriwani, khalanga, xin'wana na xin'wana xi nga ha endleka. Mi ni twini ne? Ha? Xin'wana na xin'wana xi nga ha endleka. Yi khomeni kwala, ta vuya sweswi. WMCR yi kona ku pfuna vanhu hinkwavo lava lavaka ku pfuniwa, yi kona ku pfuna van'wamabindzu, ku pfuna vantshwa ka hi swilo hinkwaswo leswi va swi endlaka siku na siku. Hi na n'wina kwala ka WMCR na Madzenge. Ja, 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 ja. Mi te na mhaka yin'wanyani vanhu. Ey, va ta mhaka leyi yi ni endla se ni pfuleka miehleketo. Swi nga ha endleka swin'wana lembe leri. Ku na xivulavulelo xin'wana xa ku anything can happen to anybody at any time. So loko hi xi cinca hi ku xin'wana na xin'wana xi nga ha humelela ka hlawulo wa lembe leriwani. A va tsundzuka miyingiseri lava va nge te swi lava ku hi tirhisa ririmi. No. A hi correcteni sweswi kwala. A mo ni correcta ke. Xitichi xa hina kumbe ni ku online broadcasting ya hina. Ya, kumbe ni ku channel ya hina ne i ya tinxaka hinkwato. A yi na language. A yi na language, that's why loko hi cheka hina laya hi na mo Maxhosa, hi na mo Mazulu, hi ndzeni ka ku interviewa Mazulu, hi ndzeni ka ku interviewa Mxhosa, hi ndzeni ka ku interviewa Mpedi, hi ya kona ka ku Tsonga. interviewa Mvenda, hi ya kona ka ku interviewa Mulungu. Swi to ka swi nge se za swi fika ku mi swi vona van'wina na swi kona laya, mara hi ya kona. So a yi na language yo karhi, that's why ha teka marito hi chela. No matter na Xizulu sweswi ngo yi sungula hi khuluma sweswi kwala. Xin'wana na xin'wana, that's why na tinsimu loko mi titwa loko hi chayisa, Siyathetha, tinsimu to tala siyakhuluma. ta chayisiwa. Ra amba, ra vulela. Tinsimu to tala ta chayisiwa tanihi ku i xitichi xa munhu un'wana na un'wana. Hi ngo kala phela a hi fambi hi teka tinsimu ta munhu a nga ti tisangi. Munhu u tisa tinsimu ti kota ku chayiwa. Ntiyiso wolowo kwala ka WMCR hi ndlela leyo. Mi ri na mina muhaxi wa ntokoto wa ntombuluko Madzenge, hi karhi hi famba ka nongonoko lowu wa ta vutomi vhele, hi karhi hi burisana hi timhaka ta ku va nhlawulo wu ri nyongeni, hi karhi ya vhota eka tiko ra hina ra Afrika-Dzonga. Mi vhota mani, ndzi nga ku tshama ene ku na vanhu lava vo rhandza ku vulavula, mara loko swi ta ka ku vhota mi kuma ku a va vhoti. Hi ri yini vanhu vo tani? Okay, a hi sungule. Va rhandza ku complain. Master, politiki yi fana na yini? Politiki yi fana na ntlangu wa bolo. Loko ku sungula ku vulavuriwa hi bolo emintirhweni, un'wana na un'wana u twa nga ku wa tiva, kambe a kha a nga tivi. U twa ku loko a ko va mi laha a ku tlanga Mukwena, hali a nge ni xotini bolo. Ne swi simple ku swi vulavula, kambe ku swi endla swa tika. That's why mi kuma ku lava nga ku rhangerini va swi kota ku namuntlha a nyika budget kumbe a nyika matirhelo, mo ni ku matirhelo mo ni tshika budget, matirhelo a ku yi nge heli 2021 ku nga vangi na xikotiri a mugangeni wa ka Funukula. Yi hela 2021, kambe ivi hina vaakatiko hi tshama hi nga yi hi ya vutisa. Before ku hela 2021 ha yi vona ku se hi September, why hi nga tlakuki hi ya vutisa? Phela hi yo va vhotela, a hi tlakukeni hi ya vutisa ku leswi mi nga hi tshembisa swo se ku sele tin'hweti 3. Hi byeleni kusuka laha ku ya fika ka December mi ta mi endlini na? Va hi byela, va hi nyika feedback. Kun'wana na kun'wana ku na ku feyila, hambi ntirhweni ma vula ku tirhaka hi nga huma hi 10 kambe ya huma hi 1 ya mundzuku. I politiki swi tala. Mi ri yini vaakatiko lava vo rhandza ku complain, kambe loko swi ta ka ku ya a ku vhoteni va nga vhoti? Okay, mi ni ta ku a hi yeni ku vhoteni, hi vhotela lava hi lavaka vona. Loko ku ri ke ni lava Baloyi, ni vhote Baloyi. Loko ku ri ke ni lava Madzenge, ni vhote Madzenge. Lava Funukula, ni vhotela Funukula. Ivi na loko a nga endli, ni ta kota ku vula ku a ni fanele nga n'wi nyikanga vhoti ya mina loyi, hi ku leswi a nga swi endleni. Xikombiso hi va hi tikhanselara leti nga kaya, ti stubborn ngopfu, ne? Kambe hi hina hi nga ku ti vhoteleni. Ni nga nyika xikombiso hi khanselara ya laha ni tshamaka kona Khalanga. U tshama a landziwa June ya lembe leri nga hela. Hi nkarhi wa gezi ku tshwi transform. Vaakatiko a va sukanga nyangweni a gate-ini ya yena. Ve te hi yo ku vhotela. Va vurisile leswi ni vulavurisaku swona. Hi yo ku vhotela wena ku za u ri kwalano. Va foyineli va energy va ta va ta lunghisa leswi hina swi nga hi onhekela. A ri pelangi hi nga vangi na gezi. I mhaka kahle Va tirhi swinene. ende a va zanga va onha nchumu. Va yi va n'wi byela, ivi na hi ha swi vona ku ni famba hi timovha leta manguva lamawani ta ti-double cab hi mhaka ya vanhu lavawani. Mo ni endla leswi na leswi. Because tikhanselara ti na attitude. U ta twa ku a ni vekiwangi hi wena la, mara hi mina ni nga n'wi vhotela. Loko mi langutise tanihileswi vhele minkarhi yo tala loko ku ri na nhlawulo, ku vhotiwile, va ku lahleke maphepha, ku endleke 1, 2, 3 swa vurhopani na yini na yini. Loko mi langutisile eka lembe leriwani, ku nga ha va na ku sirheleleka, ku nga vi na swiyotiyoti swa ku fana na sweswo swa ku ri, va ri ku lahleke ti-ballot paper kwihi kwihi, va ri movha, hey, this and that, ya ha yi jeriwile swa ku fana na sweswiya. Loko mi langutisile eka lembe leriwani, mi voni nga ku ku ta va na ku cinca loko swi ta ka timhaka ta mavhotelo? Kalanga laha hi vulavula hi politiki, ne? Tiko ra Afrika-Dzonga, Afrika, hi rona hi xitalo ri tala ku endla mavhotelo ma ku va clear, ma ku va clean. Hi xitalo swin'wana swi va ku ri ku ti vulavulela. Ni nga nyika xikombiso, ka voting station yin'wana na yin'wana ku va ku ri na agent, va ri va swi vitana agent, something like sweswo. U va a ri kona wa vandla ra swiyinini, vandla ra swiyini, vandla ra swiyinini. Loko kusuka tivhoti, u va a kha a swi tiva ku suka tivhoti tingani. Va va ti hlayeleni, va swi tiva ku wa swi tiva ku vandla ra yena ri na 10. Ivi ti capture-iwa ti ya kwini, ti ya endlwini ya vona kwale kwe Pitori.